Maya, eu tātou tāpua i ne tu. Maya, e tātou ala langa fia fia i le li. E tātou ala langa i le paporo tātou o tanga. E tātou o atu o na luma ma le vi inga. E tātou ala langa i a te ia i pese. Wa o le li o le atua sili lea. O le tuku te le lava. O ia e sili i atua o malawa. Talo mo le ngāma pa ia. Tātou wifo mas talo i le atua. Le tua siri e sero mātou tamai whawavau. O lau o fio lava o le atua o le alofa, ma le alofa muti vane umana. Lau lava le alofa o whaalia le nei tae au. E tai mai ai no mātou numana o e kālesia. O a inga uoma e māsani. Kia mātou o watu le tāulanga i la o fio le whawhetai. Whamanu ma le whane tau. Sula ina aino ua lofa ma lo wanga te. Ala valelo mātou atua. Ngona alo mātou whātau waa ma le ato atoa whale nganga i lumo lau. E o mātou mua i wāla au atua ia fio mai ale lo nganga pa ia. E tau toa lua inga le mātou tāpua inga a whaia nei. Whaia la wale nei tāpua inga le moni ma le whamaoni e te tau ai. Whāsiri na ilo Suafai e whāmapau. O mātou talo. E ala le suafa mamalo Yesu ke risolo mātou wali ma le whaola. Amen. E tātou ke pese se lau pasu se lau pasu ke matara pese. Tātou ke pese.
so we know to Spaia, to Spidia, my family was white. In SM Tau, where was from my body. That of my Tau, that for a white, my family was Our Old Testament reading is taken from the book of Genesis, chapter 28. We shall be reading responsively from verses 10 to 22 from the Samoan translation. In SM Tau, where was from my body. That of my Tau, that for a white, my family was full. Angata mai le lua sifu ma le lua. Pafonga maia, pafionga pa ia alo tātou tua. Ona tuua le ia koko o Peresepa ai alu I Karana. O le samia, o moiai, a wau motorila, o ia foi maa le mea, o whai mona lua, o te oso ai le mea. Whaila na miti, a auta foi, o a pe whai wa whātu wina I le ele, o olo na iu le langi, a auta foi, o a ngelua le atua wa e ae mai foi tuai. Auta foi, tua le ino na luma, peta lai mai, o a ore le atua Abraham o lota maa, ma le atua Isaku, Whanua e tau tuai o te abatuai a te oi na au whanau. Vea ko ia whanau pe o le wepo le ele, whaasara lau ina soro poi oi sifo, masasake, ma le itu I mātu, a toa ma le itu I tonga, o e foi mau whanau I manui ai ai ngā umo o le narolangi. Kāsu foi, o te iai a te oi, o te tau foi a te oi mea umai te anu iai. O te whakosia mai oe ni a wāu te reo tu oi, ia o whaia mea o whaia tuai a te oi. Nāna leo ia koko na moe, o ia whapea. Te moni lava I ai le ali le mea nei, ai o te rei I loa. O te whea I o ia, o whapea, o le mea mutatia lava le nei, e le se mea ese le nei. Nā o le whai lava o le atua, o le whai toa lava le nei o le lani. O tūla ia koko I le tae au lava, o tango I le maa na ia alunga ati. O whātu I na ai ma whai lunga, o li lingi ifo I una lunga le sua au. O ia whai moa le mea o preseni, tā moa I whai moa ina le ai usa. O whaia le ia koko rana tautō, whape atu. A whaia ia te au le atua, a tausi ia te au le nei ala o te alu ai. Ma whai mai me ai o te ai ai, ma ofu o te ofu ai. Na ia o toi foi mai manuia I a ino o lopta maa. Na whai e leo le a imo o tua. Pare whai upo e lua siku ma le lua. Le ne maa foi, o whatu ina mai whai noma. Whai lea ma whale o le atua. O mea o ma foi e tua e mai a te au o ratu lava I a te oi lea suai. Kusi whiriwhiria mai le whengai ngā whou. Ioane mua mua ma tā upo e whā. Tātou toi whaitau whera pula whai mai le whai koe fitu. Tā ngata mai le sikuru ma le lua. First John chapter 4. Shall be reading responsively from verse 7 to verse 12. Again from the Samoan translation. Ioane mua mua tā upo e whā. Tātou toi whaitau whera pula whai mai le whai koe fitu. Tā ngata mai le sikuru ma le lua. Le au pēne, ia tātou whea alofanu. A wā mai le atua le alofa. O I rātou ma foi o e alofa ma whanau mai le atou mai le atua. O e loa foi I rātou le atua. E le alofa o le ilo e ia le atua. A wā le atua o le alofa la vaia. Lea lava le nei mo whaaria mai ai le alofa o le atua I a tei tātou. Le ua wina mai e le atua lo na alo e toa tasi le lalolangu. Le ia tātou wola I a te ia. O le alofa lava le nei. Le ono o tātou alofa I le atua. A ua alofa mai o ia I a te tātou.
o na awina mai fōia. E au pele, a whai u whapea o nā rofa mai o le atua ia i tātou. E ta tau ai o na tātou whea kwani. Le mai e lava le atua se ta. A tātou whea kwani. Tu mau le atua i tōni a se tātou. Wa ako tua fōia e lofa i a te tōni a se tātou. Mania mai le atua e ara tātou whaitau mu whārongo ia nā whia mu whaia. Ma watu ia te iora na lava vi inga, nei se i o ni whaavau rau. Amen. Tātou tui pese se lau mani fitu. Se lau mani fitu pese, tātou tui pese ai.